Ọmọ ye, uwa i mobọ ho ne uwẹ rre vbọ na, guan guan. Wẹ wẹ ne iran wa ya do mwẹ 300,000 naira nọ, emwa ne ọ yan igho na do gha si mwẹ, iran do gha gu mwẹ gun na, ẹ na khin ne emwi mwẹ ya fẹ, ọ ma ye vbe gba ẹmwẹ Osa. Ekọbọd uwọnmwẹ ne ima viọ uwọnmwẹ yi, ọ kpa ghi wa ẹmwẹ ọ i gu ima owa yan. Sisi vbe imẹ vbe uwa, I na wẹ ne ọ ya gualọ uwa ọkpa, ne ima si la ọ, ne I wa gha biẹ. You see, I tin egbe mu, ọ ma khẹke, ẹ wa ya khian na. Brother, I tin egbe mu, I tin egbe mu, brother. Vbene uwẹ sikẹ mẹ sẹ, ovbi erha mwẹ, ovbi iye mwẹ. A wẹ vbene uwẹ sikẹ mẹ sẹ, wẹ ghe wa emwa na wẹ obọ dia sẹ, wa ru katikati lele ore khian. Ẹvbo ghẹ vberriọ, ekhue gu mwẹ rre, ẹ titi. Imẹ wa ya vbe ẹdẹ emwa na, wẹ i kpa, u do kpa nia, u do ya kun emọ guan mwẹ. A ya one room, just one room. I mean, ọni ẹdẹ ne ọ gba ehia. Well, I'm happy that at the end of the day, we are going out there and I'll see what I can do. Yeah, I think we have it. Osazẹ. Osazẹ. Don't worry. Larry. Don't worry. Okay. Pardon. I go, Ma vbe Kelvin. Okay, Kelvin, tie ẹre. Tie ẹre, wa wẹ gba dee. Yes, you see, ẹni iran ta na, ọ ni ye uwa ya so sẹ yọ. Ọmọ yi. Uwa vbe nọ rre Ugbọ Road, u ya viọ ibiẹka, viọ emwi ya fẹfẹ ne uwa rrie evba ni. Osanobua ne ọ gha. Baba. No, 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 no. It's okay. No problem. Ẹ ọni ọkpa, you see, emwi ne ya fẹfẹ, ọ wẹ ẹre nọ. My business is yours. My cars, they are all there. No, iye wẹ vbọ. The Hummer Jeep, the bulletproof Cadillac. Ah! Osanobua ne ọ gha. Eh, ru ẹse, baba. I dey, oye, we contract. Ẹ i ye we, ma fi ẹvbo ye. Why you we contract? I will tell some of my friends now. This thing, we contract. No, there's no need. Yeah, you know, I always, why I manage the office, take care of my business as my manager. So, I mean, Rowa, at least I'm sure you can do that very well. You know, because, oh, yeah, you there, and you're aware for some time. Man, we want to go why strong, he says, so you only Egbe a na wọ tẹn, egbe a na wọ tẹn. And so while I'm at home, you take charge of my business. So from now, you can manage our office. Okay, okay. So you will be in charge of my business. It's accepted. Congrats, sir. Congrats. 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 Okay, so why I think I will go. Yes, sir. It's okay. Okay. Cool. So that's it. You just take care of the business. You don't use my vehicles. Anyone who really hear well. Ẹ da no sifo. Uwa kekuta, ẹ u bẹ ghi ye, irhiẹ emwi nọ, irhiẹ emwi nọ, irhiẹ emwi nọ, ọ ma sẹ junction, irhiẹ emwi nọ, irhiẹ emwi nọ, irhiẹ emwi nọ, ọ ma sẹ junction. Lórí ayé. Ọ̀rẹ́ àgbà, Mister Mori. Ọ̀rẹ́ àpò bèrè wà náà, wọ́n máa rí, máa rí àfẹ́ rẹ̀ jọ̀sìn. Okponu yan ọmọ rí ọ. Nọ rre emwa na. Ẹkpọn khin. Iya. Ẹ i kha. Mẹ gha gualọ uwẹ, mẹ miẹn uwẹ, ẹ i kha wẹ na fo ọmwa na kherriọ. Ọrọ o. Ọ ka rre. Ẹse. Wẹ lare, wẹ wa si na ye ni a lare ghẹ. Uwẹ ni uwẹ stọ. Oh, brother. Ẹse, ẹse wẹ part. Eri mu ẹn nọ sẹ. Iya fian mẹ dẹrọ. Oh, nọ na ma. Ti vbe akpẹ. Ah? Ọ ma sẹtin, mẹ a lu igho mwẹ yọ. Vbene ọ rhie ẹse otọ. Trust wẹ. De mẹ mwẹ igho, ọmọ ya uyobi igho mẹ. Igho ne imẹ ne ọmọ yi khuan. Igho khẹrẹ ne I ghẹ ku, ẹ i do khuan. Ẹgun mwẹ họn vbe ẹdẹ ọkpa, ọ bu wọn de wẹ ne I ya bọ owa. A wa wa. Ẹ dẹdẹ ku ima wẹ fian. Wẹ ghẹ i do vbe unu. Vbene uwẹ gu guan, mẹ ma ti bọ owa. Imẹ vbe agbọn mẹ. Mẹ mwẹ owa wẹ, eri bọ owa isẹ akpava, eri bi gbe ye ke wan ro, eri bọ, de ya iwu imẹ do agbinna yọ. Ọ kẹkẹ ọmwa gha mwẹ igho. U ya enjoy life. Uyi, imẹ owa na gbinna yi, ọmọ ne ọ ghi rẹn dia agbọn, ọ mu egbe ne ọ ya sẹ usẹ. Wa yọn. Uwa ke kuta, ẹ u vbe ghi ye, irhi emwi nọ. Irhi emwi nọ, irhi emwi nọ, ọ ma sẹ junction. Irhi emwi nọ, irhi emwi nọ, irhi emwi nọ, ọ ma sẹ junction. Oya fo, agbọn rhiẹnrhiẹn, ẹ u wẹ. Imu iye, okhuo ne ọ biẹ ọka kulokolo, ọ vbe ru owa. Erha igho na si ye ra? A sudden change. Ẹ wo, wẹ a ke de vbe ẹghẹ na? Business. A business. Emwa ne uwa gba wẹ business ni, iran rẹn ẹdẹ mu. Ẹ ogi wẹ eva, ẹ ogi ọkpa. Wa rrie owa, ghẹ te uwa wẹ business. Wa na wẹ business ebule vbe aulẹ, aulẹ ne uwa wẹ. Ma rrie. Ne ima rrie. A deghẹ te uwo ni rere vbiẹ, uwa rere la owa. Rhunmwuda, okhuo ne ọ khọ rrie evbare vbe ẹko ẹre, ne ọ ya lovbiẹ vbe ọdọ ẹre ma la owa lovbiẹ, ẹre ọ, a ma wẹ vbe ọ ma rrie evbare. la ọsẹ eva. Yes, yes, kpa. Wa lo, wa lo. Joseph! Joseph! Nani? Wa wa vbe kpa na? Na kota ure, ọ ma rhie evbare oke vbe vbiẹ. Wa vbe kpa na, ọ ma rhie evbare. Mudia nọ ya vbe. Ah, no, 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 no. Ẹ mọ ne ẹvbo na rhie evbare. Wa rrie, ne uwa kere vbe ọ gha rhie wa mu kua. Ọ ma, Junior, ẹ wo hẹn vbe drop ẹ school. I te wa mẹ nọ. Junior! Mẹ, ẹ ni ma ye owa na wẹ ghi ẹdẹ ye ye ye. U wa mẹ nọ mọ ho. Ko, imẹ gu wẹ ọgbọn aya. Ha? I gu wẹ ọgbọn aya. Wẹ ma rẹn emwi ne ọ rre uhunmwu ọgbọn gbe. Very good. Iye rẹ ni wa bun uhunmwu. You have plans on your head. Emwi ne ọ rre uhunmwu ẹre, u ya lele ha lele ivbi khian. Mu ni gu lele ota ya khian. Mu ayọn khian. Na do wa fi emwi. Yes. Emwi ne ọ bun wẹ ne u ma ghi ya jere wẹ, wa winna iwinna ne ọ khẹke wẹ, zẹ wẹ ọdafẹn ne ọ yan wẹ. Rhunmwuda emwi na sikẹ ẹkpẹdẹ ọkpa. Ghe, uki eha iye na, ne u ya mu mwẹ ye erhunmwu owa, vbe owa na. Okay, I now know your problem. Darling, I gha rre vbe asọn nẹ ya miẹn ruẹ. Idiot. Ayi mọto ọre wa rre isan kpa o, I ya mu Junior rrie school. Ighẹ wa ya mwẹ a dee nẹ, u na rre baba ma na gu wẹ guan. Sister. Ọga nọ. Igho yọ ẹre o. Ọ ya sẹ ẹvbo sagbada. Ọmọ. Mẹ a wa nọ 100,000. Ya nọ 50 o. Igho yọn ehọ. Ẹ vbe wẹ giẹn la wa niyẹn rre. Yọ kẹkẹ. I na do zọ ẹvbo iro, I na wẹ iro ni viẹ restaurant mwẹ ni werriẹ, ne iran ye ẹki Dubai, ne iran da vbe gold, da vbe lace. Vbene ọ ye na, I ma ho ne u suẹn egbẹki vberriọ. I ra zẹ ẹvbo iro, ne a miẹn wẹ ẹki ne uwẹ ka do ni ọghe restaurant ni, wẹ ye go back, wẹ ya do ọnii. Sister, what's it? I mu si ẹ, ọnii ikpia na miẹn na. U na wa nọ 50,000, since uwẹ rhie igho nuẹn. Wa wa nọ igho ban nẹ, usugi-igho, wẹ ne ọ wa mu nuẹn, ne ọ ya ya do ẹki vberriọ. Wa rẹn wa gu ikpẹn igho ni ọ ka nọ, mẹ vbe na wẹ. Wa wa tama okpia ni wẹ iyuẹ, oghian ra admission, ọ wa rhie 100,000 gba, u wa rhie, u ya rhie account. Odẹ wa ni. Wa wa vbe tama wẹ, wa dele si o, wa vbe rhie igho ni, wa vbe miẹn ẹre rhie obọ, wa rhie account. Wẹ a do wa miẹn usugi-igho ni, wa na wa gu iban kherhe. Ọ wo ya wẹ ne u rhie igho ni ni, wẹ ye vbe kẹ vberriọ miẹn igho. Irẹn ghi rẹn oke ne uwẹ la tuorre. Erriọ a wẹ iran. Erriọ a wa wẹ iran. Rhunmwuda, ẹ ma miẹn okpia ni mẹ mu miẹn igho, ne iran bọ owa na. Ikhiokhiọ uhunmwu, ikhiokhiọ eto. Wa da wa mwẹ. Ẹghẹ ne ọ do ya nẹ mẹ, ọ wẹ yi, ya na miẹn igho ne iran bọ wẹ na, wẹ ovbi iye mwẹ rhie igho kẹ wẹ bọ gun mwẹ. Ẹmwata, sister. Erriọ a wẹ, vbene ọ ye na, ẹ i tu khian isun kini o. A i wa miẹn wẹ, wẹ kọlọ igho ni gba nẹ vbe obọ uwẹ. U kọ uhunmwu fua. Wa i kọ uhunmwu fua, igho ni u werriegbe rhie, ya suẹn eke ne uwa i do. Wọn nian, erriọ a wẹ. Yes, sister. Hey, Junior. Okpia mwẹ igho, a na erhunmwu ne ọ mwẹ. Igho na rre nẹ, erriọ si ye ra? Ọmọ ru yi, ọmọ ru yi, ọ re te wa mu afianma ne imẹ vbene iran na. Ere Junior, ere Junior. Sit down. Oh my God. Madam, water. Ejima, Anna. Ọmọ, Junior. Junior yẹ ne wẹ dọmwa na khin. Ọse mwẹ ne emwa na khin na vbe. Re Junior. Ọse vberriọ nẹ ne ya mu ibiẹka ikhuo a die owa. Ne iran do gun iran. Will you keep quiet? Wẹ ọ yan wẹ na mọ yan. Ẹ vbe owa na. Lare wẹ, ọ ma tama ruẹ ye emọ kpo vbe owa. A deghẹ te ọ mianmian, u bẹghe nene ọ ma rua o. Oya, get out of my house. Or else. Or else what? I wa disgrace ẹ. I get man. Man, ta. Come back, my dear. I say, come back. Are you mad? Oh, okay. Iran nọ si ẹzọ. Iran nọ si ẹzọ. Tota. Mare lare. Tota lare. Mare. Iye oyi. Iye Junior. Ọvbokhan mwẹ na. Dọnọ gualọ. Do khian vbe rhie okhuo vba mwẹ. Ashawo na. Ọ khian do rhie vba. Ya rhie do. Ọre ke ta. Yeah. U bẹghe ẹre. Vbene I ghe obọ ru aro na, u wa miẹn ima ye winna. Uwẹ ku bi ju aro, I gha ku bi ju aro, I nọ kaka, ọ ka de wẹ. Uwẹ ni rọ. Right now, ọ bi You won't do anything. Uwẹ ni rọkpa. Ma vbe ọ khian gba lobia vbe bed. Ye Junior, ye gbe mẹ. Ẹ bed wẹ ni ma vbe ọ khian gba vbe asọn na. Imi asọn asọn na, ẹ wa vẹ. Yes! Good! You hold me so now, you very. Come and sit down. Nonsense, move! Idiot! Ẹ di kò ya gbẹgbẹ. Sister, ya vbe owa na o. Just imagine for two rooms, wa rre flat. Eni a pay mẹ, a ke na wuna, eni a pay ya. Sister, iwuna na wuna. Iwuna na wuna na mi go na o. Ẹ wa na mẹ. Ini gọ mi. Ẹ kpia, ẹ kpia, ẹ vbe nu wẹ ke mọ wuna, ẹ jọ ke kpia, ẹ kpia, ẹ go kpia dọ. Ah, ni ma. Ẹ vbe nu wẹ ke mọ, ẹ jọ. Golo, golo, go. I can do 350, 400, go do one sec. La, ikọ ma nọ dọ flash. Ah, do something, get some more here. Ma ya wa mu jọ mẹ gbena. Ọdisẹ, ẹ vbe nu na keke vbe wọn de sister. Ẹ te ọgua ne ọ rre ne erha ẹdẹ mu vbe. Ẹ mẹ kha ghe sister ma, ọ khọ ma mu yo na. A i ghe mi go gbe vberriọ ni. Gunu ẹ, ẹmwẹ hia ye unu kan. Ẹ wẹ vbe lele mẹ. Ekene wa ta yi ru ẹsa o. Ebo wa kie Ọmaji. Ọmaji, mẹ i do na fe ni ewe ye. Wa ye. Degbe yi. Degbe yi. Ya, okpia ma degbe yi, ẹsẹ ti dọ. Ọmọ bi e, wa re, iye ẹsẹ nu gbegbe na bi. Gala wa, gala wa. O, ko gala wa rọ. Ee, ko. Orhuan mwẹ ni igho. Orhuan mwẹ ni igho. Wa bo khian. Wa bo khian. Ughẹ orhuan mwẹ. Osanobua ya wẹ ke ukpọmwa nẹ. Ẹdẹ ne u do rhie mwẹ, ẹdẹ ne kako mwẹ wa tama mwẹ wẹ, okpia ne ọ wa khian, ọ khian, ọ mwẹ gho khian, wa fe sẹsẹ vbe ẹse. Ghẹ ne a ghẹ gu ọgha ma sẹ obọ egbe nẹ. Eventually, ma mu Junior mwẹ rre do tuẹ mwẹ. Iye, Junior rre school, ọ rre boarding house. Iran rre holiday ọkpa, ọ na rrie owa. Iye na mwẹ, vbe school na, kue gie miẹn obọ ya ku. Iye, Junior wa ku, ya sẹ owa wa ku, irẹn ku gberra egbe ma wẹ. Ya, wa wẹ rẹ dọkpa ne ọ do ku ma mwẹ, gọmọ. Iye, baba. Osato ọdafẹn yi, ọ kpẹ ne I miẹn sẹ. Iya do tu ima dẹ vbe ọ ma kpẹ gbe, ya rre Eko. Iran okpia, iran okhuo. Eko ne iran ye evba, iran ma miẹn abẹbo ya gbe ẹbo. Wẹ ghe nian. La ni sẹ. Mudia ne ẹtin uwẹ mẹ ya ghan mwẹ. Oho ukpo, oha ni ma dọ vbe igho owa na. Igho ukpo ni ma rre otọ dẹrẹ, ọ ghi expire. La ọ ni mẹ ka na, ẹ ghi igho ukpo na rhie mwẹ hin rent na rre. Iya, a mu ẹgbẹn ne a vba, a mu ẹgbẹn ne a vba. Owa ni mẹ, ọ ni mẹ bọ ne uwẹ. Ẹhẹn. Egbe ne uwẹ ye na, ọ ku esọ na. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Mẹ ma wẹ ne mẹ wẹ ne ọ vbe. Uhe na wa ta ya. Nọ baba. Wẹ sẹ. Ọghe Osato ne u kha ban. Ye emwi na gbegbe. A miẹn eke ne ọ na ikhẹkhẹ yeye, agbọn hia wa hia khian. Erhunmwu iran, ẹ a khian gha na. Osanobua gha wẹ, a vbe hẹn erhunmwu iran, a vbe miẹn emwi iran nọ ma. Ẹhẹn. Wa wegbe nọ wegbe, wegbe, ọbọsọ ne ọ ma wegbe mu owa. Hẹ, wẹ ni lagodo. Wa mẹ ye ma, rọ mẹ wọ ma. Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Mọ sister, ẹghẹ ne I gha khama, ne I gha khama dẹ, ọ ghi travel ne I gha khama. Ẹhẹn, ghe brother na nu tobọ ẹ tama ẹghẹ nọ tan ghọmọ vbe. Honey, ọ wẹ irẹn ho ne irẹn travel rre ẹvbo ebo. Oh, no, no, no. Unu irẹn ya wẹ ebo. Imẹ kẹ wẹ wẹ finish school na. NNPC mẹ wẹ na. Ya mu efi wọ ye. Oh, yeah. Wọ ye, wa wa rrie ẹvbo ebo. Oh, yeah. No. Wọ ye. NNPC ari ari. Ọ ya bọ, ọ ya bọ kan wọ ye kere. Ọma, baba. Ọma, wẹ. Wẹ wo? Wẹ dey happy say, what's your name? Huh? Okhian ni ma wa khian na, ko ma rẹn rhie mwẹ yọ ye. Dọghe nọ hin vbọ, ne a na ya tua vbe epa nọ, abi ne a ye dọghe. Ọni ya kha. De ne ọ hin vbọ na? Wẹ ma vbe miẹn vbene erha mwẹ ya guan hẹ. Wẹ wa werriegbe ye ẹmwẹ ya viọ iran wẹ hin otọ rre, egedege ne iran hian hian ke ya wu, uwu abọ ne iran, ma ẹbọ ghi ma nẹ ra? Ọni, wa ni ghe wa zin egbe ne uwa ga. Mẹ mwẹ igho, igho ne imẹ do ọtẹn mwẹ viọ. Oyebiri nọ. Egedege ne irẹn mu ne ima na ne ima ye na, imẹ te gbe gbọ nene uki ọkpa. I ma rhie suẹn a lu igho ra imọto na, imẹ te de gbọ ne ha yan egbe ukpa. I gha suẹn a lu igho vbenian na, a do a mu uan ọre egbe. Gberra na ya rhie emwi ye na, a mu a ya rhie emwi ye na, ẹ i mẹ ho ne imẹ gha ru. I ma ho ni rhie na. Ne ọ rre ẹkpọmọ rrọọ, ne uwẹ rere rre owa. The moment ọ wa i wa suẹn a lu, ọ suẹn a miẹn gie. Ẹhẹn, deghẹ ọ wẹ ye ne imẹ ya mu nene, uwẹ ke gbọ, ne imẹ suẹn ki. Ne imẹ wa ya rre owa na, imẹ emwi ne I ru na. I gha do rhie ivbi ẹki ne uwẹ ban, wẹ na suẹn ẹki ne ban. Wa ru ya la meeting. Once wẹ la meeting zẹ, egbe do a fi o, a do a mu ima vbe egbe. I deba meeting, gu mwẹ suẹn ẹki. Meeting, igho viọ uwa ni khuo wẹ ye otọ rre. Ẹghẹ ne imẹ gha mwẹ igho vbe ẹghẹ ne imẹ ke do koko ya do vbe gu ni. That my Brito car ni a do mu ni. Wẹ. Yala o. Ẹhẹn. Orhuanmwẹ. Ẹmwẹ hia ne u tae ne ọ ma gba ẹrọ, imẹ gbando gban vbe hiehie. Ọ rhie ma mwẹ wẹẹ, ọmọ na biẹ vbe ukpo owa ẹre u khin. Ẹmwẹ hia fẹfẹfẹ ne uwa ta dogban dogban ẹrọ. Vbene uwẹ i wa zọ sẹ na, wẹ na bu imẹ gha dee do wu ọmọ obọ mwẹ. I ma na rhie nuẹn. Ẹdẹ owo tie gha miẹn ọmwa ẹse, ọ ma na dee ne ukhunmwu ọ kẹkẹ uwa yi. Dọvbo. Iyọnrẹn. I ka bọ kpọnmwẹ, zẹ vbene I ya miẹn mwẹ yi ava. Mẹ kevbe gha dee, ovbi wẹ ọ wa gie ruẹ nẹ. Zẹ ọmwa esi ne u khin, ọmwa mẹ, ọ wu mwẹ khẹ dan. U mwẹ khọ na ya ọmwa khọ. Vbe I ghi vbe sẹ emwa nian. Ọ ma vbe na gie ruẹ wa yi, erriọ wa yi. Vbene ọnii pa wẹ sẹ ava. Ena mwẹ ma gbe, ẹ ya ogbọ vba ẹre. Ọ mwẹ esi, wẹ gha rhie okhuo nẹ, wẹ a rhan egbe ne uwẹ na rhie okhuo. Erriọ nọ sẹ mwẹ. Dọvbo. Ne a ghi rre nana nia, u ghi lele ọvbokhan ne u ghi khian rrie, ne uwa ya gba ziro, vbene ọ ya ha musa hẹ, igho ke eha ne ọ mwẹ mwẹ vbe owa, kẹkẹ igho urhukpa ne ọ wa rhu kube ne ọ wa la mwẹ wa gha dee. Ọ ma na ha musa, emwi ne uwa rre ba, I mwẹ obọ vbọ. Baba. But na wa for postman o. I just dey bow. Wa gu nu wa. Na, te uwẹ ma vbe rhie ọghọ nẹ vbe otọ kẹkan, u vbe rhie ọghọ nẹ vbe unu niẹn rre. Ah, mẹ mwẹ ọna ghi ma. Dọghọ ne uwẹ wẹ ne imẹ rhie nẹ yi. A deghẹ ebo ọ biẹ ọre, ọ ma rẹn wẹ ukpe eva rre ugie, ẹ ọ khian gbe vbe owa ni, ọ ke kpa ya do ọghe ne egbe. Zẹ vbe ọmwa ne khui ne imẹ khin, I keghi mu ọghọ mwẹ ye 22 years. Ra, ẹ 22 years u ye vbe ukpa mwa. Ghẹ wa na ni kẹre na, wa kakabọ danmwehọ mwẹ. Ne ukpẹ rhirhi wa gba vbe ukpe eva yan ugie, ọ wa rhẹ emwi ne ọ ya mu owa vbe ore. Epa, a ma te. Ẹo, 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 ẹ i gbọ na. I ye mwẹ ghe ọguọmwa ku hie hie. Ya gu ẹse ne ọ rhie igho mwẹ gu mwẹ. Madam Akọ. Bros. Emwi gha tọmwa gbe, ẹ ghi ma. Baba. Emwi ta mwẹ. Baba. Ẹ i te mwẹ, baba. Kẹdẹ nẹ na kpa kua. Wẹ gha fian nọ ma. Uwa i gha sa mwẹ mẹ nẹ. Wẹ gha fian nọ ma. Ọtẹn ọkọ. U gha ru nọ mọ. U họn vbene obọ ya mu ẹmwẹ ẹre. A gha khian oyọ ugbẹnso, a ghi yo igho. Sir, sir. There is improvement. Improvement wa rrọọ. Avbe ukhunmwu ni ka gbẹnnẹ nuẹn ni, eni wẹ ne uwa ya take ẹre, wa rriọ vberriọ. Okay, okay. Well, sir. Then, ọ khẹke ne uwa rest. Okay. Wa rest kakabọ, wa need rest. Well, sir. Dọmọ, sir. Tọtọ ya ye egbe wa ma vberriọ ni. Ao, afianma ẹrọ ni, afianma ẹrọ ni ma. Ọ ma da. I think I will just stay at home. No do I, wa do I check it or what? Ao, doctor, ọ wa lele a rrie hospital ne ọ wa ya rest vbe odọ ni ọ ma sẹ. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Doctor, I think I would rather stay at home. La do I check it or what? Do I mean or what? Afianma fian mwẹ, asọn ẹ vbiẹ. Doctor, ya ye ọ wa rrie hospital. A ma sẹ nọ, make una rest. Epa, ẹ i tọ ma te possible. Obọ madam ọ khian gha ye. Ubẹghe nian. De ọ gha sẹtin gha control emwa, ne iran do a i ha gha wọ orhiọn. I gha mẹ ẹtin. Dọmọ, sir. Anihin. Mẹ mechanic nọ, sir. Ẹhẹn. Ẹko, ẹko, koyo, koyo. Orene. Yes, sir. Mọ wẹ na tie wẹ. A wẹ imoto mwẹ eva, two of my lorries, a wẹ iran rhie ye ẹgbọ rẹ odọ ni. So, ya ho ne u ya gu mwẹ viọ ẹre ọ te sẹ owẹ na khuẹ. Yes, sir. Ẹko. Vbọ rhia wẹ, sir? Iran va si vbọ rhia wẹ. A wẹ emwi eso ne ọ rre ototọ imoto ne wo. Anyway, if you get to the office, you call the two drivers. Iran tama wẹ ne ọ rhia wẹ. Yes, sir. Sorry, sir. Wa need igho, u nẹ ọtẹn mwẹ, I mean my manager. He will give you some money. A do need igho ne uwa lo vbe ẹgbo odọ ni. Yes, sir. Ya lo igho, sir. E manager wẹ ni, sir. Ọ keghi lọghọ na wan. Ẹ ho ne ọ ru emwi kemwi ne ọ ma vbe ọdẹghe ovbi ebe kherhe ne uwẹ mu obọ yi nẹ, ẹ zẹ ye ọmwa ghẹ, sir. Don't worry, don't worry. Well, before you get there, ya phone. Yes, sir. So don't worry, all you know, wa se wa ni. Yes, sir. And I'll make sure that if you say one artist, we na. Yes, sir. Oh, yeah. Ọ ma, sir. Ọ ma. Madam. So, dam, dam, ya phone. Yes, sir. Yeah. Dam. Hey. Aje, Daddy, u te wẹ na ye wẹ rre, ne ọ miẹn eke na vbe mu pick up ne ọ rhia ne ọ rre uwu compound. Oh, oh. Wa vbe mianmian ọnii. Okay, ọ da egbe rre u ye mwẹ rre. Ọ ma, Daddy. Eh? So, Epa. Yes. Ena hia imẹ gha khaban. Eh? Ekie erha imoto rhia yọ rẹ, erha nọkpa rhia ye Kafanchan. Epa, ọ na wa werriegbe cause high BP. Doctor, ẹ mwẹ mwẹ, irẹn wẹ na ye irẹn rre, na ye ẹre rre. Ah, ọ khẹke ne uwa rest. Yes, anyway, it's okay. Okay, I'll try, I'll try. Madam, do your best. If not, I will admit him. Now, take the drugs really high. In 3 days' time, I will be ready for the usual checkup. Okay, please, please. Come, madam. Dọmọ. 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 Ọfo. Ilẹ ẹyẹn obọ, ẹyẹn obọ nọ. Daddy, wẹ kha. Wẹ na lẹ ẹyẹn obọ. Yeah, it's okay, okay. Ẹyẹn, okay, de mwẹ egilẹ. Ọrọ, wa rọ. Okay, egua nọ ma eva, eva wa nọ ya lẹ. Ọmọ mi, èmi náà máa yí kú ẹ̀pà. You have started again, ọmọ mi. Ọmọ mi, you have started again. So, ọ wa sẹ nẹ ne uwẹ ne wa mu okhuo ya wa vbe okhan vbe owa. Ẹvbo ọnii ọkpa, u na vbe suẹn ya gbe ọvbokhan ba vbe egba khian, those useless girls in the world. Mr. Laona, la, la, la. Mr. Mori, a khama wẹ mẹ gbe yi. Ọvbokhan gu mwẹ guan. I do vba ẹvbo viẹ gẹgẹgẹ, ẹvbo viẹ vbe aro eva. Stop it! Please. So, wa ọvbokhan mwẹ gba viọ meeting, abi? In that case, wa rhie ya ba ọvbokhan mwẹ owa. Mr. Mori, wẹ. Yes! Well, you must be sure of one thing. Your wife is your wife. Yeah. Wa, ọvbokhan, ọvbokhan nọ. Look, Mr. Mori, ọ khẹke ne u ghi eke, Mr. Mori. Rhunmwuda, ẹghẹ ne emwi ma na vbe a ma, wa ọvbokhan na, ọ gba rrọọ. Now that ọ tue mu office nuẹn, ọ mu owa nuẹn vbe ya, ọ ma khẹke ne u gie orhiọn okhuo na sotọ. Mr. Laona, sit down. Wẹ sẹ. Mr. Mori, vbene uwẹ wa sẹ na nian, wẹ ma i sẹ ne ọ mwẹ owa. A wẹ na gha mu owa vbe ore na ta owa. Wa te imoto bọ na gha hin ta owa, Mr. Mori. Isuru mwẹ ne u vbe ne u ye igho, gberra a wa lu ẹre igho. Na kpa na rre, na kpa na rre, na kpa na rre. Mister Naomi, ẹ wẹ te ima wẹ ude ne u bu mwẹ, ude si nọ. But u sẹtin understand ne ọ sunu vbene imẹ ye na nian. Wẹ ghi miẹn mwẹ igho. I wa miẹn igho obọ tọn wẹ. Good. Now, do owa ọkpa ne imẹ khian ghi bọ nian, ne ọ khian sẹ ne ọ te imẹ mu ne imẹ ni. De office ọkpa ne imẹ khian ye vbe ẹdẹnẹrẹ na, ne ọ sẹ office imẹ na. Hallmark Jeep ẹre na nian. Hallmark, mẹ vbe nọ ye, wẹ ne igho na dọe. I vbe mwẹ ni bun ni bun vbe ne ọ viọ ba ni. De imọto ọkpa ne imẹ khian ghi de vbe ẹdagbọn imẹ na nian, ne ọ khian sẹ ọnii. Anua ne imẹ guan kan na, irẹn ọse imẹ, ovbi erha vbe iye. Ẹfẹ ọghe imẹ nọ, ẹfẹ ọghe imẹ, ọghe irẹn vbe nọ. Emọ ne irẹn biẹlẹ ni, imẹ vbe biẹlẹ iran. So, de ne irẹn gha rhulẹ yi, I'm okay. Well, deghẹ emwi ọtuẹn ya fẹ ọghuẹ nọ, ivbi ẹre ọghuẹ nọ, ne ma kan mwẹ. You have to be sure of one thing. Emwi mwẹ vbe ọghe ọtẹn mwẹ. Oh, Mister Naona. Okay, okay. Ma wẹ gbe discuss the matter now. La, ya mudia khin office obọ, you need to see the later ma discuss it. Yes. Ẹ ya vbe miẹn owa. Ha! Ẹgun mwẹ mẹ gun ẹre ukpu otọ. I ya mu owẹ na mu ne ọ wẹ mu. I ya mu pepper soup gbe ọwọ bun gbe. Ha? Inu wẹ gba ma ye, ma wẹ gba yo, ọ gun wọn gbera, ọgẹgudi gbe. Ha? Igho ya gbọnso ya rre two carton. Ẹ wọ yan igho. Vbe ra yan igho yan. Owọ tẹ mwẹ. Na wa o, Osanobua la ẹguẹ mi do gbe o. Ah, what a nonsense. Pa. Oye. Eva. Eva nọ. Wẹ eva khẹ wẹ eva. A ni mu wo na. Ọ sẹ ne I na gu yọ. Wẹ eva. Ẹ tun khian wa viẹn eva rrie na. Anyway, sha, iran wẹ ne I do tie wẹ. Lare, wa de wẹ mu yi. Ọ sẹ ne I mu. Ah, ẹ wọ yan mẹ. Ẹ wọ rrie ẹsẹ yan eva. Ẹghẹ ya rrie. Ẹ office mwa na mẹ wẹ kpa ye, ka sọn ka van. Ẹ na kpa nian wa vbe rre. Kene dia de, ẹ kene ye, ẹ kene ye, ẹ u ye, ẹ wọ yẹn yẹn. La do tota yan vbene u relax. Ọmọ, gbọ ye ọkọ. U ma miẹn, u sẹtin ẹwẹ. Egbe ya gha yọn, ẹ na plug battery. Let me give you something. Something good. Wẹ ni bẹghe. Wow, wow, wow. Money. You chop money. Okay, for you. Ina ya wo. This. Wẹ sẹ. You deserve it. Ẹ wo ma ẹ. Yeah, yeah. A wẹ ima obọ kan, egbe ghẹ vbe rha wẹ. Wẹ vbe wo. Ẹ o gele la vbe do. Ẹ phone wẹ ka ya tie mẹ. What's your name? You work here there. Avbe emọ khọkhọ vbe ta yan. Oh, ni vbe yo ba ka wẹ. Ọni nọ kẹ wẹ. Ọkhọ ẹ. Ah, come and have this. Yeah. Life is sweet. Ah, Agbọn. Yeah, Mr. Omoruyi, the money chopper. Ẹzẹ righo, righo, righo. Egbe mwẹ khian righo. Do a bu muda vbe ude eva ẹvbo a. Wa miẹn igho lẹ. Yes. Omoruyi is getting ready to heavy. Oh, shit. Well, well, well. Aye, ni uwa eva na. What is your problem? Huh? Ẹ kene dia ni ma wẹ kia rọ. Ẹ na wẹ. Na wa for you o. Mr. Mori, you only me. Yeah. Mr. Mori. Yes. Ena ya mẹ gha tama uwẹ ban. Wa ghi gbe igho vberriọ ne okhuo hẹ, ọni ma gberra 50. Enough of this nonsense, my friend. What is it? Wa biẹ mwẹ a? U rrie office mwẹ. Ye okhuo ye ẹvbo nuẹn, u wu mu. Gie a wọn khuẹrhẹ, u wu wọn. Na sue emwi ye, u wu solo. What is your problem, for God's sake? Look, my friend, do what you say. No, you say. As a matter of fact, that's the door. Mr. Mori. The door, please. You are walking me out of your office. The door. You said who go, who said him? As a matter of fact, usẹ wa wu yi na na. Usẹ wa wu. Nonsense. Ọni, ya rẹ rrie. So, see this one, right? Ẹre uwẹ ghi mu nọ, uwa ke kuta, ẹre uwẹ ghi ye. Irẹn emwi nọ, irẹn emwi nọ, irẹn emwi nọ, ọ ma sẹ injection. sẹ Adeleke. Ukpọn nọ khin. Ọ wa sẹ egbe na, de gbe. Promise and fail na wa rẹn wẹ yi. Nene ẹmwẹ iwinna na rẹn na, do ukpọn nọ. Ini ukpọn a dẹ na ne dun na. Sister Boga. Welcome. Where are you? Sister mi. Where? Pardon. Boga. Ọtẹn mwẹ ni kherhe na. Epa, dọmọ sir. Bros, wẹ ye. Koyo. Sister, come. Girlfriend ẹre. Mama, wẹ ye. Koyo. Pardon. Ọtẹn, ọdafẹn mwẹ ne I gha ta ni wẹ ọ rhie igho mẹ ne I ya dọlọ emwa na. Okay, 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 okay. Epa, wẹ sẹ. Dọmọ sir. So, ẹ vbe ọnii ọkpa. Ọ ghi iran vbe mu iran rre. Ẹvbo ebo. Epa, wẹ sẹ. Yes, vbene uyinmwẹ ọtẹn uwa la ghe nọ. Mẹ ọ nọ ẹn na wẹ, wẹ mwẹ ọtẹn ne okpia, na wẹ wẹ mwẹ ọtẹn ne esi ne okegbe, ẹ na wẹ wẹ ne miẹn. As a matter of fact, next week ọ khian kpa. Ah! Next week? Are you okay? So, they no say na only si ẹkẹ gbe vberriọ. I da ruẹn, uyinmwẹ gha rre. I ma sẹ emwa na vbe iran mu owa na. I na wẹ ne ọ khian so ya furnish ẹre. Ọ na wẹ igho ne ọ zẹ ya furnish ẹre is about 700,000. I gave her the 700,000. 700. And ọ lu ẹre wẹ, you understand? So, Swiss ẹ khian mu ẹre yi. Swiss? Switzerland. Ọ ya de okoko dọ. So, yeah. And mẹ gha lu eka BMW. Yeah, that new one, that day. You know, ya travel, mẹ ya mu do, so, no wa say, no wa lu ẹ. That kind of thing. Sister, I trust you well. Vamos a ver. What's it called? Ah, mama, mama, you see. A sister, you can pass my. Ẹ worry now. Ọdọ ya nọ ẹmwẹ usha o. Ọna wẹ asẹ to bi ẹmwẹ nọ wẹ. But for now, iran wa da rhie mobọ etọ vbe iwinna na. Iye mwẹ iwinna na. Peter, wẹ sure wẹ okhuo ni ye Osa ẹzẹ, ẹ i rẹn block wẹ ya ne ima miẹn igho be baba. Ẹki a ma do mudia ye office nẹ na, a miẹn igho. Vbene a ma nọ miẹn ighe pension, obọ vbe egbe na ya wọ mwẹ o. Vbe ighe rhie mẹ again. Na wẹ ọ, ma miẹn ọghe ye Osa ẹzẹ ne ọ rrọọ, mẹ tobọ imẹ ya kie ọre. Okay. A te do a rhie igho vbe office na, ọ ma te bad. Ọ miẹn ọtẹn baba ni wa mu fi mu emwa na na. Ọna wa esu ne ọ wa ru wẹ. Ọna i ku wa vbe worst sef sef. This one na winshi na. Ah! Vbene ọ rhie igho ne ọmwa, ọ wa lọghọ. Ah, igho ne I ghẹ. Rhunmwuda. Wẹ vbo? Yeah. Ọmọ kugbe a te pare. Ọ wa na yi. Oh, busy, oh, busy, yeah, busy, man. Igho wa mu. Yo, man, yeah, I can't do the, I ya mu, me na mi ghẹ nọ. Ọ wẹ ye te? Ebọ ye de sin. Ne ima ya sẹ emwa na sian osi, te ọ ye de. Boss, yes. Ẹ o, LGT. Wa eva, wa eva, ọsẹ nọ fuarre. Ye ni gbe a de wa kuma die plaza. Yes, as from 8. Yes, yes. Ọsẹ mwẹ wẹ ni dẹ na, ọ ma yi. No na. Okay, that's okay, that's okay. Thank you very much. Okay now. Bye bye. Yeah. Ọsẹ wọn la office. Yes, I love office. Ẹ wo, ẹ wo, ẹ wo, kẹ wa discuss, man. Wẹ school mẹ ke dee. So, ma, wa mwẹ igho esu ni a ni need. I mean, ya wo school. Lórí igho. Yóò wẹ lórí igho. Ni wo wẹ lórí igho. Ọ ma kpọlọ gbe 70,000 naira. Well, 70,000 naira I need. I think I gave you 100,000 last week. Sure, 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 you remember. Then I gave you 150,000 naira. 150,000 in the last month, yeah. Imẹ wa ta, ipa, imẹ nọ water, ye nu. Ah, imẹ ma filẹ kua. Look, Ẹ uwa eva na kpa, ẹ i mu etẹn mwẹ ghẹ dobọ mwẹ. Every time, ọ wa ya rre do gha rhie igho. Ivbi okhuo nọkpa i yo Osazẹ, iran vbe ye school vbene uwa yo. Iran rhie emwa do gha na igho. Wẹ ni igho ni iran pay, ni iran account vbe school every week or month. No, for God's sake. Ọ ya wa tell me not to, okay, okay? Epa, you know, when you wanna pay in account, Epa, ma dey tell school keep it. Look, look, be careful. And you, whoever dey bound, e get somebody who want to work. Emi si ya dey gbi gbi gbi, who ever dey work? You might not know that. You better take your time. Ọlọsọ, okay? Ọlọsọ, ọmọ na ri ore. Ọlọsọ, ọmọ na ri ore. Epa. Kevin, lare, Kevin, lare. Epa. Kevin, Kevin, see, see, see. See, ẹ gọ, ẹ gha see. Ẹ gọ, ẹ gha see. Igho ne uwẹ wẹ gha lo plaza, plaza wẹ rhie vbe asọn na, igho uwẹ nọ. Japa. Japa, no, no, no. Ẹ ma japa.